Halo teman-teman semuanya, welcome back to my channel. Hari ini aku mau membahas ke kalian semuanya tentang bagaimana cara menggunakan mesin cuci front loading dari Sharp. Sebelum kita mengacak-acak mesin cucinya, perlu kalian tahu kalau misalkan kalian mau membeli mesin cuci front loading, kalian harus benar-benar paham bagaimana cara menggunakannya. Salah satunya, mesin cuci itu memiliki 4 baut yang harus kalian copot. Nah, aku nggak mau lama-lama lagi, aku bakal kasih tahu ke kalian semua seperti apa sih bautnya yang harus dicopot di belakang agar supaya, ini kenapa nih? Biasanya orang mikir nih, bautnya kenapa? What happened I naon gitu. Nah, kenapa kalian harus mencoba? Baut ini baut pengaman ya. Mungkin karena untuk pengiriman keluar kota, keluar pulang. Oke, next. Jadi, misalkan kita nggak copot nih, satu persatu aku jelasin ya. Dia akan menimbulkan getaran yang amat sangat wow sekali guys. Dan guncangan itu bisa menyebabkan mesin cucinya bisa berjalan sehingga mesin cuci itu bisa lari gitu ya, semacam lari dari rumah Anda. Wow, serem kan? Makanya guys, aku mau ngasih tips nih biar kalian cerdas menggunakannya. Nah ini baut yang seperti ini, dia tuh ada 4. Aku tunjukin. Nih bukanya agak susah sih, penuh perjuangan. Jadi kalian harus berhati-hati. Nah setelah itu baru kalian mengoperasikan mesin cucinya. Gimana caranya? Yuk. Pertama-tama harus colok dulu ya mesin cucinya. Nah setelah itu masukin baju ke dalam mesin cuci. Setelah itu kita pastikan mengisi pewangi dan sabun cair. Nah sekarang kita akan masukin pewanginya dulu nih. Ingat pewangi dimasukin jangan banyak-banyak ya, jangan melewati yang bulat-bulat itu gitu. Biar dia enggak meluber. Terus kita masukin sabun cair di kotak yang satunya ya. Kalau misalkan kotor banget, kita bisa nambahin lagi di kotak yang satunya. Ada 3 kan. Nah yang terakhir itu kita bisa nambahin lagi kalau misalkan cucian kita kotor banget gitu. Nah setelah itu kita tutup. Dan setelah itu kita putar tombol on off-nya nih. Kita putar ke sampai di daily 60 derajat Celcius. Nah ini nyuci ini langsung selesai dianya. Terus udah gitu kita perhatiin temperatur airnya. Nah kayak gitu tuh 60, 40. Kita kan pakai air dingin tuh. Jadi kita menggunakan yang paling terakhir nih yang ada tanda bintang-bintang gitu. Nah setelah itu langsung deh kita tekan start play. Langsung dia di pojok situ tuh kita play. Nah kalau misalkan pakaiannya agak-agak bertumpuk di dalam itu nggak bakal nyuci dianya, nggak bakal otomatis nyuci. Jadi kita harus benerin lagi nih. Kalau misalkan dia udah bener di dalamnya, baju-bajunya itu nggak berantakan, nggak numpuk-numpuk gitu, nah dia akan otomatis langsung muter gitu deh. Nah sekarang kita tungguin nih apakah dia langsung muter atau dia ada masalah nih ya kan. Berarti dalamnya bertumpuk-tumpuk gitu, nggak rata gitu loh. Nah bener kan, dia error nih. Ya kalau misalkan dia masih acak-acakan di dalam, dia tuh nggak bakal otomatis gitu. Nah kalau misalkan dia udah bener, dia bakalan nyuci langsung muter otomatis. Nah seperti ini nih contohnya, tuh kan dia muter. Berhasil. Nah sekian informasi dari aku tadi. Semoga informasi aku ini membantu buat para ibu-ibu di luar sana yang lagi kebingungan dalam hal menggunakan mesin cuci front loading. Oke, terima kasih sudah menonton channel aku. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa lagi ya. Bye-bye.
Jangan lupa tekan loncengnya ya, biar kalian gak ketinggalan video terbaru dari aku.